Сандал саас Чурапчыга өссө биир саҥа сүүрээни аҕалла. Чурапчы нэһилиэгин иһинэн историяҕа аан бастаан дьахтар сүбэтэ тэрилиннэ. Бастакы тэрээһинтэн биһиги Чурапчытааҕы корреспондеммыт Лена Дьячковская кэпсиир. Сандал саас Чурапчыга өссө биир саҥа сүүрээни аҕалла. Чурапчы нэһилиэгэ муниципальнай тэриллииһинэн дьахтар сүбэтэ тэрилиннэ. Иһиттэххэ судургу курдугун иһин бу туһугар саҥа тэринии. Улуус дьонун-сэргэтин аҥара олорор. Киин буолан килбэйэн турар улахан түөлбэҕэ итинник уопсастыбаннай тирэххэ олоҕурбут түмсүү суоҕа. Саамай сөптөөх хамсааһын саҕаланна диэн улуус киинин олохтоохторо улаханнык сэҥээрдилэр. Айылгы, культура уонна духуобунай сайдыы киинигэр тэриллибит дьахтар сүбэтин бастакы тэрээһинигэр киһи лыык курдук муһунна. Урукку өттүгэр хаһан да, ханна да биир да быыстапкаҕа кыттан көрө илик дьахталлар араас оҥоһуктарын туппутунан кэлбиттэр. Мичээринэн кэргэммит дьахталлар күлэ-үөрэ тураллара көрөргө да үчүгэй. Сибэккигэ сууламмыт эҕэрдэттэн, тапталтан киһи ордук дьоллонор, үөрэр. Маннык дьаһал киһини инникигэ кынаттыыр, өссө даҕаны олох олоруоххун, үлэлиэххин, үчүгэйи, кэрэни оҥоруоххун баҕараҕын. Чурапчы нэһилиэгин дьахталларын сүбэтин биллэр-көстөр уопсастыбанньык Улупка уһуйаан салайааччыта Екатерина Иванова баһылаата. Улуус дьахталларын сүбэтин 10 сыл салайбыт киһи сөп буолуо диэбитин этэргэ дылы, ырбааҕытын дэлэҕиттэн тутуһан тардан ыллылар. Норуот наадыйар буоллаҕына, итинник буолар эбит. Саха дьахтар таҥаралаах омук. Ол курдук саха норуота былыр да быйыл да дьахтары кэрэ аҥары маанылаан, харыстаан, таптаан илдьэ кэллэ. Ол курдук норуот дьахтары өрө тутар буоллаҕына, хаһан баҕарар инникилээх, хаһан баҕарар кэскиллээх буолар. Дьахтар сүбэтин саҥа састаабын анаан сыанаҕа ыҥыран билиһиннэрдилэр. Умайбыт харахтар, ытыс, иһирэх тыаһа дьон ылыммытын туоһулаата. Дьахтар олохпут эргиэр киинэ буолбутун туоһулуу саала иһэ үөрүүнэн толору туолан турда. Хас биирдии дьахтар тыыннаах сибиккин ылан үөрдэ-көттө. Лена Дьячковская, Ньургун Филиппов, Саха телевидениетэ, Чурапчы.